It's time right now for some Tuesday tunes on your feel-good breakfast show. Dewald Wasserfall in the house, and of course you can catch him live on the 1st of April at the Zevenwacht Wine Estate. He'll be part of the Picnic and Musiek Festival, and he's about to perform some music for us right now. A song called Jy is die storm. Hou aanloop, hou aanloop, en hou aanglo, as iets op hoor. Hou aanvol, en hou aangee, moenie laat die vrees jou laat vergeet. En die storm sê, ek gaan vir jou verniel, dag en niks oorbly nie, eens 'n stukkie siel, maar jy moet weet, jy is die storm. En as niks wat jou uit mekaar kan skeer nie, die bang maak stories op die donder weer, want jy moet weet, jy is die storm, jy is die storm. En wees die lig, diep in die nacht, van ons soveel wat vir hoop lê en wag, en kom wys die pad oor die berge, want op die einde van die dag het ons mekaar. En die storm sê, ek gaan vir jou verniel, dag en niks oorbly nie, eens 'n stukkie siel, maar jy moet weet, jy is die storm. En as niks wat jou uit mekaar kan skeer nie, die bang maak stories op die donder weer, want jy moet weet, jy is die storm, jy is die storm. En jou vyand sal jou naam nooit kan vergeet, dit moet jy weet, jy is die storm. Die kleinste bottels waar die grootste gif op meet, die gif op meet. En die storm sê, hy gaan vir jou verniel, dag en niks oorbly nie, eens 'n stukkie siel, maar jy moet weet, jy is die storm. En as niks wat jou uit mekaar kan skeer nie, die bang maak stories op die donder weer, want jy moet weet, jy is die storm. En die storm sê, ek gaan vir jou verniel, dag en niks oorbly nie, eens 'n stukkie siel, maar jy moet weet, jy is die storm. En as niks wat jou uit mekaar kan skeer nie, die bang maak stories op die donder weer, want jy moet weet, jy is die storm, jy is die storm. Dewald Wasserfall, jy is die storm. Baie dankie meneer, lekker musiek, thank you so much man. So other than the 1st of April where you'll be performing live at the Picnic and Musiek, where can people catch you live? I know you're a very busy man. Yeah, we're doing a bit of a tour through Cape Town this week. We're doing the Boer tonight in Durbanville, and tomorrow night we're at Evita's Perron in Darling. Lovely. And then we're doing the Janeza Plaas Theater in Bonnievale, and then we're doing Plattelanders in Strand, and then EJ's in die Parel. There we go. And what does the rest of 2018 have in store for you? We're very excited. We're bringing out a new album this year. Busy working on that, as well as Afrikaans is Groot towards the end of the year. Any Boss is coming up as well. It's going to be an interesting one. Fantastic one. Yeah, absolutely. Well, enjoy the rest of you. 2018. Thank you for sharing music with us. You can follow him at Dewald Wasserfall, and of course catch him also just after 9 o'clock on our live Facebook broadcast. In the meantime, link up with us on the social media pages and let us know what you thought about that performance of Jy is die storm.